Hin sim hi jong leng khat vei hin sei nge. Hebrew a khu i vet na hile, vana le leiya mun theng mun kiti asei me mercy in. Ateng le, Isaiah a hung chu houin kithenso chungchang thu asei e, akisim e. Atile Psalm sim nu, nu nei nei lhing chun sim chu, houin langpang ti dam Pathen, houin langpang hi kisei soh kei e. Atile ken kan sim doh, John bung 10 nung chu, houin kithenso chungchang thu e. Hicha houin kithenso chungchang thu hi phalbi lai e, ati chu. Hicha houin kithenso hi, ipi houin kithenso ham tile Jerusalem chu phat khat laiya hi, chidang namdang ho Syria Greek ho in ana lonkhum tauve, ati e. Hicha ana lonkhum tauva chu, Judaism te houdol a chu vohcha jong, ateng le sa thenglou jong kikat theilou e Jerusalem houin a chu. Amaho chun sa thenglou po akat uva hitia chu pol deh a lhau tai houin chu. Ahivang hiche lai khang a chu Juda ho, Maccabean kiti ve to, Maccabean, amaho chu thempu ho hin, amaho chu hung thangtom uva. Pathen in eisahdoh peh hiche houin hi chidang namdang a chotpha theilou ding, asuhboh theilou ding ti hi ahung kihambol uve. Ahung kihambol uvin amahon gal ahin bol uvin le hiche Syria Greek ho chu ajou tauvin, hia chu houin chu avel a ahin thenso kit e ti. Hiche hung kithenso houin chu, Hebrew pao va Hanukkah kiti e. Hanukkah itile, Judaism ho amang uvin, Messiah ho amang nalai uve. Eiho chun iman diu ahi tina hilouvin. Hiche a Pakai Jesu Christa in, Solomon hongcha a avale le chu Hanukkah kut aman peh u ahi, ati. Hanukkah ti hi Judaism hon December 25 lang le aman pat diu ahi na. Chua eiho a hiche houin kithenso chungchang thu kisei in, ipi ham tile eiho hi Christa houbung hitauve. Hiche a chu Jesu hi adoh tau chu Jews hon. Hung kikhom uva ta chu Jesu hi avale le nai, hung kikhom uva ahin um kimvel tauve ati chu. Nang hi Christa nahi hilou, iti chan gei nei lungphatmo sah diu ham. Seidoh jengin. Lhangphong tah in seidoh jengin, Christa nahi, nahi lou chu ahung tiu chu Juda ho chun. Alung hi sai a, alung hi gimgim jeng chu Juda te. Jesun iti bon adonbut am? Kate, kana seipeh sau hitam e, nei tahsan pouve, ati kit chu Jesun. Kana toh, Pa a kona na katoh sengse hin, keima hi Christa kahi chu aphotchen hi chu le em, ati. Ahi chu, John bung 9 isim a hile, achesa, tuni hi bung 10 ahin, bung 9 a isim a hile, mitchopa jong chu amitkhu amusah e. Christa ahi ti phongdoh in. Hiche a isei Hanukkah kiti hi meivah kut ahi ti chu. Mei avah uva, hitia chu galjona meivah kut ahi ti. Hia chu meivah chungchang thu Jesu hi vannoi vah kahi jong ati ta. Ati hinna changlhah kahi jong ati soh kei ta. Ahivang hi Juda hon anung tah cheh, tah cheh jeng chu. Christa nahi, nahi lou nei seipeh uvin. Tunin thengsel in seitan, nei lunggimsah hih uvin ati. A Jesun la kaseipeh tauve ati. Hiche a Juda te lungthim hi kavet na hile, kasim a kangaito le, imu lou kimutsah hi sukha ha chu. Ana gel tau, akimu lhemsah khu, asuh a sukha ha chu. Aimu tahtah khu, apang ma ga vel hung khang pai jeng chu. Aimu lou ho khu, akimu lhemsah khu, asuh a sukha ha chu. Hiche a Juda te jong hi, tahsan ding kiti hi nom lou mong mong chu. Jesu hi Messiah ahi ti tahsan chu nom lou mong mong chu. Ajeh chu a inchen dan avet chu. Avet khel dan chu ipi ham tile, anu hi Miriam meithai ating le, amin jong thang, amin jong sei kit chu Miriam hi. Nungah lai naovop kiti chu koiman apachat ngai lou hi na. Achu anu Miriam kahe uvin, asopi hong kahe uve, anaonu te hong kahe uve, tiu chu Juda hon. A Jesu chu Messiah ahi ti ga pom jeng chu nom lou. Atahsan thei lou hilou. Ahet thei lou hilou. Tahsan ding chu alung kigel lha thei lou mong mong hi chu. A inchen avet lou meithai cha, asopi hong kihe chu la, ati chu. Ahi, Jesu hi atahsan thei lou chu. Nitin hinkho a ve le chun, natahsan thei lou, najabol thei lou khat thusei chu la thei hi beh beh chun. Itahsan khat, a family background ijabol khat in thu asei vang khu, khat asei jong le, kipei jeng chu. Jesu vang hi a family background avet jeh uvin, ave khel tauvin. Tabang a chu leiset hinkho a jong hi, iche khel nau hi tamtah um ji chu. Pathen imu thei dinga hi eidal tan khat. 2 Corinthians bung 4 chang 4 a chu, thutah vah chu amu thei lou diuvin Satan tulai vannoi leiset pathen in ti chu, tulai vannoi leiset pathen ti sum jong hi a, tung ipi khamna theng hi chu adal tan ji e ti. Pengthah dih dih ahivang pengthah thei ngal lou. mi hi na atong jing jing e ti. Eihon isei jiuvin, eiho lah a hi Satan na tong ponte houbung ihiuve ti. Eiho lah dei dia hi koi hi kakai mang thei dem ti hi Satan hi kihambol jing chu. Eiho chule ilel teng kichol lou chu Satan chu kichol ngai lou. Koi chu kaloi mang thei dem ti hi. Koi chu kaval lhum thei dem tia hi hol lele jing hi. Hia hi Pakai Jesu Christan, keiman kaseipeh tah chule em, natahsan pouve. Ateng le, amaho chun, hinla, natahsan pouve, ajeh chu, nangho hi keima kelngoi ho nahi pouve. Natahsan theilou nau jeh chu keima kelngoi nahi pouve ti chu apu nung jui nom lou. Idem. Kelngoi khun apu nung ajui hi. Natahsan thei pouve ajeh chu keima kelngoi lah a nangho najao pouve ati. Kelngoi iti le ihe soh kei uve na. Kelngoi hin apu nung ajui. Apu khun kelngoi ajui pon. Kelngoi khun apu ajui ji e. A-o jong ahe e ti chu. Hiche a chu Pakai chun sei hula. Ka kelngoi ho chun ka-o aja jiuve, angai jiuve. Ateng le ken jong amaho kahe ati. Ivet na le agil dan hi kidang chu. Kelngoi khun apu o ahet, midang o khu iti sei dem, midang o ahile ahet keu chu, ajui nai sai lou ahi ti chu. Apu o aja a, apu nung bou ajui ahi. Hia chu, Jesu Christa tahsan a, ama le ama kisunem thei mi ho chun, Jesu Christa i Pathen o chu aja thei e. I topic lon chu sei kit la. Vacham a kan thot in na. Pathen o jan lang jui in ati. Ka kelngoi ho chun kei o aja uve, chutin kei eijui jiuve ati. Ateng le, ken amaho kahe ti chu. Mi tamtah in Pathen kahe, Pathen kahe kiti ji chu. Ahivang Pathen eihet phah lou jong, eihet phah lou mai thei, kikhol thei chu. Ken kagel jin, eiho eimite hi Christian, ipu ipa Christian ana lut jeh uva chu, Christian a kium bom chu. Meitei kol le vai ho khu Christian ahung hi diu khu, aha chu. Hoina kai jong nu ti pat a kai doh chu. Bible asim jong le apan apho chu. Kaloinu didi khu. Bible asim jong le apan pho chu. Kol le vai ho khu Christian ahi diu khu hahsa tabang a igel chu. Kagel kit a le eiho joh hi hahsa inte kati chu. Ahi chu ikipumkhat uva hoina kai pengthah le pengthah lou chu kihal jeng jeng koi chu pengthah am kihethei lou chu. Ka pengthah in, Pa Cha Lhagao Theng le baptize kabol in ka pengthah ti hong chu, ama le ama kiging mo kit um chu. Ahi Pathen kelngoi lou, Pathen kelngoi lah a jao lou tamtah ana um ji kha ji chu. Ahi mi tamtah in houbung incheng hon, houbung ho hon, kem abol bol jing. Ivet na hile, Pathen het hi pa hi. Keiman amaho kahe ati pa hi mantam kasan. Isei jiuvin. Eihon, Prime Minister Pu Modi khu ihe soh kei chu. Koiham helou dinga. Ihe soh kei chu. Aman vang ihe phah lou hel chu. En jong kihe la amang in he tale. Nilhah sen phone khat vel kihou thei le vang chun. I hahsat kom le khatvei chu ka ngaichai kiti le inpi mai thei chu. Hia hi, en i het seh seh pa hi, Pathen ka he, Pathen ka he ti chu mi tamtah in asei e. Ahivang chu thupi pen ka sa pon, Pathen in in het pa khu. Thupi ka sai, ajeh chu Jesun, ka kelngoi hon, ka aw aja ji e, ka aw angai ji ve. Ja iti le, iti sei dam, jui kini he na. I ngainom lou khat chu ipi hin sei mai hung kisam jong le kol kisip mong jong le kihe pha lou chu. Lhang sunga hin thu hung kiphong le i ja nom lou khat chu. I jui nom lou khat, i ga jao nom lou na khat chu. Hoilang gei hung kihe pha lou chu. Ahivang i topic i dei khat hung kiphong na le vang chun. Hoilang hoilang kot kihong jeng chu, kiho dide khu, kot kikha le kija ji lou chu. Tujang lhanga thu hung kisap teng le gal kho lai dide chu. I pum kha bu ni pet jong kilhai doh a, kot kihong a kingai jeng chu. Ahi chu information kihe nom chu. Ipi hung kisei ding ham, hoilanga jam ding ham, hoilanga iti bol ham ti chu ahin sei ding chu kingah chu. Kihe nom chu. Ajeh chu, ahin sei ho khun gal laiya dinga kei dinga phachom asei hi. Kei dinga ka kigin thei ding asei hi ti pa hi. Kihetna chu hia chu. Insunga kot kikha a le kija chen thei lou khu. Bu i neh lai jong kilhai doh a ka kingai chu. Tamang Pakai Jesu Christa thusei le athilbol ho, janom mi chu, thil khat boi le jong le, akol ado teitei. Ahi, ja nomna, ating le het nomna anei e, ati. Hiche seh seh chu le, ei jui ji ve, ati pai. Hapta masang sei tauvin. Pakai, Pakai ti chu aha poi, pengthah aha poi, ahivang jui pa hi aha e, ti isei uvin. Ahi, tulai tamtah, mi tamtah hin, Henge, jingkah teng pung 5 makhai kathou ding ti kisem chu abai abai chu. Pena hi ga ji to le. Alarm jong pung 4:30 le alarm kisem jong abai abai chu. Ahung gin teng jong chu ha. Kimeh li jeng chu. Kithou nom lou chu na. Ahi Bible jingkah teng kasim ding, kalut ko teng kasim ding ti hi kumbul te ikihan jiu chu ahivang chu ho. Hapta khat hapta ni jui teng le kidang ji ta chu. Ahi, ajui pai ha ahi. Hia chu kakelnui ho chun ka-o aja e. Ating le eijui jiuve, ati. Ating le chang 28 na chun, keiman amaho chu tonsot hin kemlou kape thei e. Amaho mangthah lou diu tai, ati. Ahi tonsot hin kemlou, hin kemlou kiti hi kape thei e ti jong hi ha, igel le ha tho chu. Mihem khat Miriam chanu, Miriam chapa, Nazareth na hung seilen khat in, tonsot hin kemlou kape jeng thei e. Ati chu, Juda lamkai ho chun, ho lamkai ho chun, hachang tha chu. Hachang tha chu. Ating le hitin sin. Kapa, keiya kona koimachan eilah a mangpeh theilou ding ahi, atin. Chang 29 chun, Kapa, amaho kei koma eipepa chu thil jouse sanga chungnung jo ahi. Ama a kona jong koiman amaho hi asadoh theilou ding ahi, atin. Chuteng le, Kapa le kei hi khat kahi, ati chun ipi soh a. Kapa le kei khat, Pa, chunga Pa Pathen Israel, Abraham, Isaac, Jacob Pathen chu toh kei khat kahi, ati kipha chun, Juda hon ipi bol a, hou natong, hou ngailu hi chun Juda ho chun, song alauvin Jesu chu asep go ta. Hichu thil chelou chu, song alau a asei chu amaho danthu a chu, Pathen tai tomtom chu song a sei ding ahi, ti hi amaho danthu Pathen thu dungjui a chon chu. Solchah Paul chu hon gunda ahi tiu chu, Pathen a hat mi chu. Pathen a hat ahivang hat chen lou, hethem lou a hat chu. Hichea Juda ho hi, Jesu chun, Pa Pathen chu toh kei hi khat kahi, ati phat chun, song a kilo jing uve ti chu, thangtom dan chu. Pathen ataitom e, ti. Tua eihon langa nu Chinkholam te ho khun jat jat aphon chu. Henge. Amaho khun ilah uva Christa ahung lhung tai tile nalunghang ding chu. Chulai khun chu Jesu Christa hi ahetchen lou chu amahon. Christa chu ahi ti hi ahetchen lou hilou, ahet jong het nom lou. Avet uva, avet noise behseh jeh a tahsan ding nom thei lou. Hia hi vangbohna huhhingna chang thei lou. Ahung pengthah kiti huhhingna chang ti abai abai ti chu, khat a sei le, ikineosah thei lou va le, hapta masa sei banga chu, mihao vangam a ti chu, mi kiletsah vangam a lutsah in, heubil homa sanghong sai abai joi. Pathen vangam chu la angsah khu la, akot hi anem in, lampi hi akiche e, ati. Ahi kineosahna le chonset phonna ahung kipan. Ahi pengthah hi mi tamten hah asan. Akipengthah le hiche chu kibol thei tapon te ong, tin agel jiuvin. Ahi kapa le, vana Pa le, kei khat kahi tia songa asei jing chu ipi ham tile, Pathen taitom ahi, ati. Ahin Jesu hin a Pathen hina avel vel a phon chu. Jesu hin a Pathen hina. Isei tauvin masang, kum masang chun golhang lam neuvin ei, lai blackboard, whiteboard a asei in. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, thuma khat, khat chu thum, ati chu na. Ahi chu Oneness Pentecostals ahilou le, Jesu chu Pa jong ahin, a Jesu bou chu jing e ti jong tamtah apom um chu. Hichu khat na kichih thei u ngai. Jesu chu Pa khang a Jesu chu hung kisoh a, hita chu kisoh a ti loi um chu. Ahivanga chu Trinity, eihon ipom pen tah u chu ipi ham tile, Pa Pathen aumin, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen aume. Hina thum anei e, ti pa ahi. Tun eiho lim bangin mi sem ute, ati jong khu. Genesis a khu kiphongdoh ahi chu. Hichun ivet ivet le lekha isim sim a, Bible isim sim a le, Isaiah khu avel vel a kisei chu. Ama Alpha le Omega kahi ti khu, Jesu khu ahi ti khu kicheh tah kisei chu. Jesu in a Pathen hina pa hi aphondoh seh le, Juda ho lunghang jiu chu. Ahina tahtah aphondoh seh le, Juda hon song kilo jiu chu. Nang Abraham, nang kum 50 hung lhung lou laiyin Abraham namu kha ham, atiu chu, Juda hon. Abraham masang peh a um kahi tah chu le, ama til song kila asei kit ngol chu. Ahi Jesu hi a Pathen hina pa ihetpi a, kinaicha a, ikihetto a, en jong hetna ama in hetpa khu Pathen in ti hi na. Nang le kei ngai ho ve tong. Ikinaicha a ikihetto teng le kingailu chu. Ikigal vet laiseh a chu. Kihekhel, kihekhel jing chu. Kasei cha hin mi ni kho kinah teng kisen to chu. Akom cha ama kisen to chu. Ipi ta ajah lou dan nangong lai kilou kisen to chu. Nupa ho na kinah teng le na kisen to chu na. Kisen to chu. Ipi jeh ham tile, ei le itahsa kigamla hilou. Ilungthim chu kigamla behseh na kihethem to thei lou chu. Achu Pathen jong hi naicha a ihetna, aman jong naicha a ihet teng le hiche pa hi Pathen ati. Jesu a Pathen hina pa hi kicheh tah a hemi, o jami, atan jui mi chu Lhagao milou a umlou ding. Le ama til song kila a se kit bou chu. Ahi Jesu hi a Pathen hi pa ihetpi a, kinaicha a, ikihetto a, en jong hetna ama in hetpa khu Pathen in ti hi na. Nang le kei ngai ho ve tao. Ikinaicha a ikihetto teng le kingailu chu. Ikigal bet laisah a chu. Kihekhel, kihekhel jing chu. Kaseisa hin mi ni kho kinah teng kisen to chu. Akomcha ama kisen to chu. Ipi ta ajah lou dan nangong la kilou kisen to chu. Nupa ho na kinah teng le na kisen to chu na. Kisen to chu, ipi jeh ham tile, ei le itahsa kigamla hilou, ilungthim chu kigamla behseh na kihethem tho thei lou chu. Achu Pathen jong hi naicha a ihetna, aman jong naicha a ihet teng le hichepa hi Pathen ati. Jesu a Pathen hina pa hi kicheh tah a hemi, oja mi, atan jui mi chu, lhagao milou a umlou ding. Leiset ngaichatna ti ham, sum le pai kisumo tapon tin, neh le chah phalou kisumo tapon tin, adang dang. Hichu ahen o jou lou ding ti le. Ajeh chu tonsot hinna apeh in, Pakai Jesu Christa lhana thokit a kimangcha power jong chu apeh e ati. Ahin chang 30 khan chun. Chang 30 ni chun, Jesun asei, napha tamtah katoh jeh uva hi, Pa a kona napha tamtah katoh jeh hi, ipi a neisei got ham. Napha tamtah natoh jeh hipoi, Pathen nataitom jeh ahi. Hia hi mi tamtah tun dong leu chun. Judaism hon dong uvin lang, OPC hon dong leu chun. Jesu, OPC kati poi, Judaism hon dong leu chun. Jesu hi a Pathen hina hi, amahon tuchan geiya dou dau chu. Amaho chu kaga demna le, kaseisetna chu hidih lou. Kei kapute, ka insung mite tah ang tua hi Jesu hi a Christa hina hi deilou hiu chu. Hichu asei le chun kihei mang jeng chu. Kahung Jesu jong hin a Christa hina le a Pathen hina pa aphondoh ji teng le Judaism ho hi kile hei jiu chu. Ateng le chang 38 na chun, katoh ahivang le Pa chu keiya uma, chule keima Pa a kaum hi nahet thei jouva, natahsan thei dingun, keima neitahsan hih jongle chun, nakitong ho chengse beh hi tahsan un, tia ajol kit chu. Jesu hi lungset set in chu, mi hi huhhing achan tei tina ajol chu. Keima hi neitahsan lou mong mong jongle katoh chengse beh hin, sakhi apeh hi tahsan tauvin o tia ajol kit chu. Mipa khat in achate ahiti jol jol banga ajol ahi ti chu. Ipi le cha asei jong hi chang 38 na. Keima Pa a kaumin Pa chu keiya aume ati chu. Kidan dan hi thuguh hi na Pathen thuguh hi. Jesu chu leiset a tahsa ahung peng ma chu Pa chu ama a um a, ama jong Pa a um kit chu. Khat hilon chu. Hiche khat ti chu Pathen chu Pa Chapa, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen chu aumpoi tina hilouvin. Hiche a hi Pathen kidanna ahi. Ezekiel khu isim a hile Pathen laltouna a hepi touna joh a ahin sim uva chun, Hebrew vang chun jao hepi touna kiti hi vana hung houdan, in theng khat um ve to. Leiset a, Pathen in Mosi koma mol chunga nakivetsah lim tabang ma chu sem teitei in ati khat um ve to. Joh a Martin in asei chu kan bel a nom in. Maicham a chun sakhi li aumin, hiche chun manna kitungin Pathen thutep thingkong chu maicham phung a chun tua eihon vetsahna ikoi, maicham phung a chun akikoi in, hiti khati polang dal, ipi ho tamtah aume, hiche chu abon ken chun seichen jou pou hite, ati. Hiche chu leiset a in thengpa in vana hung khat aume ati chu. Hiche vana maicham a chu Jesu hi thisan kilhan ahi ati chu. Hiche a chu Jesu hi Pathen Chapa chu maicham a kilhan a, athi hi valutna ahi. Hiche pa chu ahe ati chu. Hia hi houbung mite ho, Jesu hi a Christa hina le a Pathen hina pa hi ihetchetna, ijah jing a ijui jing le. Leiset nopna ho imacha hilou ahi ati. Ahi hon Pathen pa hi, i Pathen hi, ithem naicha ijui jou lou teng le, ihoi lou hi, ilungthah jiu hi na. Kei jong nangho kahet them lou lai chun, iti dan ham katin, tun kahet them cheh cheh pen kangailutna jong pung cheh cheh. Na, jan nun chun bang kan call uvin, nang lou dem kati soh kei. Kalou han ja call pon bang chamkim nu di chu, chei chen tong o kati. Ma nui na. Achu kahet chen teng le kangailutna jong pung cheh cheh ne. Koima akilhing pon. Jani seminar chu anom in, keiho mi gup kaga pang uvin. Kipa amen. Achu tujing kasei nom pen tah u chu ipi ham tile Pathen, na Pathen o jan lang jui in. Ati e. Hiche pa chu. Ijah jing lou a la kijui thei lou ahi ti pa chu kasei nom e. Pathen in athu hing simdoh nau, iseidoh nau, boncha ken, eimalsom peh tauhen. Amen.